Leikashiya TCH wui member bing, nathum saikorali zimiksho kathar samkaphangwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Arui ina nathumli machukngarum khangai tuipongna khikhala jiakha, New Year resolution, New Year wui tuitakbing, dong? New Year wui resolution kajiwui maramli ina kashanakha machukngarum khangai. Ithumna Philippinao akhum 3 tuicha 12 wui eina haophoklaga 14 eina tangda yangngarum khavai sāsa. Verse 12. Philippians chapter 3 verse 12. Ina hi samphangchao haira kala i kashungchao haira kaji maningmana. Kha Khristana ili yuikakhuiwui sāman chi yuikhui khavai ina hotnāchingdalei. Verse 13. Ma, ivānaobing, ina sāman chi samphang haira da phaningchao machimana. Thālala, ina phaningda khalei chiya iwui khanukshong khalei chi malaihailaga mangāshong khalei chili vāshung khavai ina kashap chi hotnādalei. Verse 14. Chiwui vang eina Khristawui mangā eina atungshong Varena ili kahowui sāman chi samphang khavai atazangshong angatar eina ina kharom zatdalei. Hi Paulna Philippinaoli hāngkachiphunna, kapikachiphunna chithinei. Ara zingkum akha January wui eina haophoklaga December rāshungda kupsangkida zimiksho akha khanimang vātkahainei. Zingkum akha kupli haira, ara kathara zingkum rārādalei. Zingkum kathar rārāda khalei chili na i khi sāra da, kathāda okthuira da, khi plan, khi resolution, khi tuitak mamei khuihaili khalei kajinei. Kha, maningakha 31st night, pung 12 tānanaili machukkhuinaora khala da phaningda leili khala? Zingkum kathar rārādalei kaji eina ithumwui mirin kathar, kala ithumna ot sāda khalei, otram ngathāda khalei saikora chi khamashung kathar eina okthui khavai sāki kajinei. Ina hili hāngkhangai pava, kachama zingkum, khaleilaga kachama zingkum jihaora. 2020 zingkum hili ithumna sālan kahai, sāngui kahai, fail sākahai, masāra, masākhara kayākha leida khalei chi ithum kathāda sākhuisi, kathāda mashungkhuisi khala kaji ithum hotnāsei. Chang, na ina 2000 zingkumli, 2020 zingkum hili masārala, mavāshungrala, fail sākahai, masārathu kaji kayākha khalei chi 2021 zingkum hili sākhavai sāki kajinei. Chang, leikashiyabing, 2020 zingkumli ithumna mirin nguida okthuihai sālala, khamang kazār, chang, shuikhangarui shuikhangashai, pama kashao, makaphā kayākha sāhai sālala, 2021 zingkum hili khamashung kathar eina, mirin kathar ngacheikhuilaga, born again, pharāluishitlaga okthui khavai sāra kaji hi ithumwui resolution sākhavai sāsei. Paulna hāngda khalei pava, I kashung chaohaira da kahāng maningmanei jidei. Paulna hāngda khalei pava, mikumo khipākha tharchao kahai, kashung chaokahai maleimanei kajinei. Leikashiyabing, kala Paulna hāngda khalei pava, ina okthuirā kahai, khanukshong okthuirā kahai chi malaihailaga, iva mangāshong Varivarana, Jishu Khristana ili sāmi kahai chiwui sāman chi ngatānkhui khavai i kharom zatdalei kajidei. Iwui atazang chi yanglaga, angatar eina vāshung khavai i zatdalei kajinei. Leikashiyabing, zingkum kathar hili ithum ning ngateikhuilaga mirin kathar okthui khavai sāsei. Adamna thingthei chi Varivarana mashailu kaji chi shaihaisālala, ning ngateikhuilaga Varivarali ngasolaga okthuiluishit kaji thāda. Kala Davidna Bathshebali morei sāhaisālala, chang, phopāhaisālala, i yonhaira da ning ngateilaga mirin kathar okkathui chithāda. Kala chimang machila, Peterna Jishu Khristali, i Jishuli matheimanei da, ali Jishuli Romewui shipaibingna tukkhuilaga bichar kasā atamli, Jishuli morei hāngchiphun haisai chilala, Peterna Jishu ringlui kahai atam chitharan, ishāmei Proho, i yonhaira da ning ngateilaga, Jishu Khristali khuisanglaga, Jishu Khristawui vang ringchigatlaga okathui chithāda. Kala Paulna shitkasangabingli, Vareshibingli rekkhareklaga, sākathat eina tangda sāthatlaga, sorry, sāthatlaga okathuisai chilala, Jishu Khristali samphang kahai chitharan, ana awui mirin Jishu Khristawui vang ringkachigat chithāda. Ithum Adam thāda kahāng manganāthumei chilala, chang, David thāda yaron ngalāwui shuikhangarei shuikhangashai chili akachang sālaga okthuisai chilala, Peter thāda kakapik kakhayang sāsai chilala, Paul thāda sāshilāk eina micham, miran, miram maningla okthuisai chilala, ithum ngacheikhuilaga resolution kathar, mirin kathar ngacheikhuilaga okthui khavai sāsei. Resolution chi kathāda khuikhala jiakha, Danielna exile, Babylonli tuknar kahai chitharan, Danielna kathāda resolution khuikhala jiakha, iva, iwui manglā ringwui pheikar mamakhao ngasakmara, iwui phasāla, manglāla, ningla mamakhao ngasakmara da nganingtiklaga, hi Danielwui resolution na. Nganingtiklaga, ava, awungana zākaphā, mangkaphā, zam khor, shaikaphā khuirāmilala, ana chi mashaimana. Ana ichamchamlāk kahaiya, ana shaida khalei kashak kazā chi shaipapamei kajina. Kala Jacobna khi decision khuikhala jiakha, ana chamlāk eina leikasā atamli, iva Varivarāwui sharuk, tithes. Shākhawuili tharā hi, ina mirin khanao eina tangda michingra da decision khuilaga, resolution khuilaga, ana hithāda okathui chitharan, after 10 years wui thili, after 10 years wui thili, zingkum 10wui thili, a shāngmeikap kaja mi akha ngasāthuihaowa da Bible li ithumna samphangai. Kala Davidna kathāda, ana morei sāhailala, yonhailala, kathāda resolution khuikhala jiakha, ina Varivarāwui tuili leishichingra, pāchingra da ana Davidna decision khuidai. Psalmist li pākha, ina mathāhailākla, kala ina mirin khanao eina tangda Varivarāli seihā sāchingra, ngakaochingra da. Ana Psalms 116 verse 2 chili pākha Davidna awui resolution hithāda kakhui samphangai. Paulna resolution kathāda khuikhala jiakha, chang, athang ithumna pāda kahai Philippinao chapter 3 verse 12 to 14 chili kapā atam tharan, Paulnava, ina nguikahai khanuk chili i phaningshon machimara, i chi mamachukluimara, kha mangāshong Jishu Khristana ili sāmikahai sāman chi yanglaga, i soul winning, manglā yuikhuikhavai sāra kaji hi iwui resolution na da Paulna hāngdai. Leikashibing, na i khiwui resolution khuiusi? Khi machukda lei? 2020 zingkumli ithumna sāyon sālāngkahai, mavāshungkharar, morei. Ithumna plan sālaga pandemic 19 hina masākharar kayākha khalei chi, moreiranu, ithumna fail sāhairanu, ithumwui makaphāranu, saikora chi paper akhali list down sāyangsei. Kala, kala, chang, ithumna 2021 zingkumli khi project singkhangai, khi sāngai, kathāda okthuingai, Bible pālaga okthuingaila, church kachinglaga okthuingaila, church kakā mirin, seihā kasā mirinli okthuingaila, Varivarāli nganaimeida, kala kachāng kachidawui tithes mashoilākla mingaikhavai sārala, mikhavai sārala, shimkhur, ramnao, khongnainao, ngasotnaobingli mashitkhuilaga okthuingaila. Maningakha building akha lokhavai project sārala, gari lokhavai plan sārala, nana sākhangai, ina sākhangai saikora chila list sāda yanglaga compare sālaga sāsei. Kala saikora chi Varivarāli hamsanglaga, seihā sālaga ungshungkhavai, kala makaphā chi masāluikhavai sāsei, resolution khuisei kaji hi ina hāngkhangainei. TCH wui resolution chiva ithumwui assembly li ngazekki kajinei. Leikashibing, na zingkum katharawui vang khi resolution khuihaili khala kaji hi ina arui nathum saikorali khangahān sāngaiye. Nganākhuikahai nathum saikorali Varivarāna somiranu. Ringkaphā kala sokhamiya kumthar ringphālāk eina samphangkhuikhavai sāsersei.